Me llamo Natalia, tengo 36 años y volví a mi pueblo natal junto a Zamora tras la muerte de mi padre. Él me dejó una vieja casona de madera al borde del valle, rodeada de olivos y manzanos donde, al caer la tarde, las sombras parecían susurrar leyendas antiguas. No estaba casada ni tenía hijos, solo llevé conmigo una maleta con ropa, mi ordenador portátil y un viejo piano de pared que arrastré desde la ciudad. Los primeros días creí que la misma naturaleza intentaba alejarme, el viento hacía crujir los postigos, un helor inesperado cubría las ventanas con escarcha incluso en octubre, y las vecinas que pasaban por la finca se persignaban. Me contaban historias de pisadas en el desván a medianoche, pero yo no creía en fantasmas. Salía al centro de Toro a comprar pan artesanal, queso de oveja y manzanas. La rutina me reconfortaba, aunque un eco de soledad calaba hondo. Una mañana, en el mercadillo de la plaza, vi a un cachorro temblar bajo un puesto de patatas. Su pelaje blanco moteado de ocres y esos ojos color ámbar me taladraron el corazón. La vendedora, harta de oír excusas, le espetó a la clientela. Si tienes pena, llévatelo, que aquí no lo quiere nadie. Lo recogí en brazos. Lo llamé Lucero, por ese brillo que parecía emanar de sus pupilas. Creció veloz, listo, obediente, pero con carácter, a veces lo veía contemplarme como si comprendiera cada pensamiento. Por las noches, cuando me sentaba frente a la chimenea a leer, él se tumbaba a mis pies, apoyando la cabeza sobre mis pantorrillas envueltas en unas medias de lana fina color crema. El roce de su lomo contra mi falda larga de lino añejo producía un calorcito reconfortante. En una de esas veladas lluviosas, el viento azotó la puerta principal y despertó mi inquietud. Lucero se erguió en posición de alerta, sus orejas tiesas. Yo me quedé inmóvil, paladeando el miedo. Él avancó unos pasos hacia el pasillo, la mirada fija en la penumbra. Me incorporé, ajusté la cintura de mi vestido de punto azul oscuro, con botones de nácar hasta el cuello, y floté tras él, sintiendo el crujido de mis botas de cuero suave sobre el suelo de tablas. Al abrir la puerta de la salita, el silencio era absoluto. Solo se oía el golpeteo de la lluvia contra las tejas. Lucero seguía inmóvil, como expectante, sus ojos ámbar brillando. De pronto, un suave susurro de madera al fondo del corredor me hizo detener el aliento. Sin atreverme a acercarme, acaricié su lomo para calmar mi corazón acelerado. Él ladeó la cabeza y volvió a emitir un pequeño gemido, invitándome a confiar. Aquella noche no logré conciliar el sueño. Me vestí con una camisa de franela gris y una larga falda de algodón, descalza, y bajé al salón. Encendí la lámpara de aceite y observé el reflejo de las llamas danzar sobre las vigas. Lucero se acurrucó a mi lado, noté el calor de su cuerpo y el pulso rítmico de su respiración, casi sonaba a un suspiro humano. Apoyé mis manos sobre su espalda sedosa y cerré los ojos, dejándome mecer por ese silencio tibio. En mis sueños vi un bosque de encinas bajo la luna llena, sombras alargadas y un par de ojos ámbar siguiéndome. Me desperté con el corazón en un puño y el gato del vecino arañando la ventana. Lucero estaba sentado en la alfombra, intacto, con la cabeza inclinada. Le hablé en voz baja. ¿Otra vez soñando con fantasmas? Él me miró y ladeó la oreja, como quien responde sin palabras. Entonces comprendí que mi soledad encontraba en él un refugio inesperado, una conexión que desdibujaba los límites entre lo humano y lo animal. Sentí una oleada de gratitud y algo más profundo, inquietante, como si Lucero fuera el guardián de mis secretos. Aquella madrugada, mientras la casa crujía y el viento aullaba, supe que algo había cambiado para siempre. Y justo cuando creía haber hallado paz,
apareció en el umbral de la puerta una figura sombría proyectada por la luz de la luna. A la mañana siguiente, un misterio cubría la casona como un manto de niebla. El viento ya había remitido, pero en el aire persistía un murmullo apenas perceptible, como si el propio bosque de encinas cercano recobrara la voz. Me levanté despacio, con las primeras luces filtrándose por los cristales empañados, y encontré a Lucero sentado en el escalón, como esperando mi compañía. Él me miró con esos ojos ámbar tan profundos que, a veces, me parecía estar ante alguien de mi misma edad, sabio, atento y enigmático. Me vestí con calma en el dormitorio de vigas oscuras. Elegí un vestido largo de algodón gris perla, con un ligero vuelo en la falda y botones de madera hasta el pecho. Bajo él, mantuve las medias de punto fino color crema que subían justo por debajo de la rodilla, su textura acariciaba mi piel con suavidad, y en los pies calcé unos botines de cuero marrón con pequeños cordones que anudé con cuidado. Llevé mi cabello suelto, recogiendo un mechón tras la oreja con un pasador de nácar en forma de hoja de olivo. Colgué al cuello un amuleto de cerámica vidriada, un regalo de mi padre, que reposó sobre mi escote en forma de corazón. Bajé a la cocina para encender la leña y preparar café. El aroma profundo de los granos tostados inundó el espacio cuando, al despuntar el primer chisporroteo en la chimenea, escuché un crujido en el pasillo. Lucero emergió del umbral con paso sigiloso, seguido por una sombra alargada que se escabullía de nuevo. Mi corazón dio un vuelco, era solo el eco de la madera o algo, o alguien, se movía entre las sombras del viejo caserón. Entre curiosa y temerosa, me acerqué al corredor y la linterna de aceite tembló en mi mano. El ventiluz de la puerta trasera dejaba entrever la huella de patas en el suelo polvoriento, las de Lucero, pero también, inequívocas, unas huellas humanas pequeñas y descalzas. Sacudí la cabeza para alejar el pánico y volví a la cocina. Molí más granos mientras mi mente repasaba leyendas de fantasmas en pueblos de Zamora, hasta que el silbido del agua me arrancó de mis cavilaciones. Vertí la infusión en 2 tazas esmaltadas y me dirigí al porche. Allí, Lucero me esperaba, erguido sobre sus patas, la mirada fija en el huerto de manzanos. Me senté en el banco de madera, y él apoyó el mentón en mi regazo, su pelaje brillante desprendía un calor suave. Rodeé su cuello con una caricia, notando el tacto áspero de su collar de cuero y el aroma a vetiver que impregnaba su lomo. Tomé una de las tazas y, al beber, dejé que el calor penetrara en mi pecho. Cerré los ojos y, por un instante, tuve la sensación de que alguien me observaba desde el portón. Lucero alzó la cabeza, tensó los músculos, y aulló muy suave, un lamento casi humano. Me estremecí y corrí al interior. Tras asegurar la puerta, puse música en el viejo tocadiscos, unas melodías de guitarra flamenca, cuerdas cálidas que envolvieron el salón. Lucero se tumbó junto a mí, sus patas delanteras descansando sobre mis pies. Al roce de su pelaje con mis medias, noté un cosquilleo íntimo, como si compartiera mi vulnerabilidad. Esa tarde, decidí explorar el desván con más detenimiento. Subí por la escalera de mano, iluminando cada rincón. Las antiguas baúles de mimbre guardaban lienzos descoloridos, libros polvorientos y trajes de antaño. Al fondo, descubrí una pequeña ventana circular por donde entraba el sol de otoño. Lucero me siguió y se sentó cerca de la claraboya, su silueta recortada contra la luz me recordó a un guardián silencioso. Me acerqué y, al inclinarme para limpiar el marco, sentí un golpe seco, algo cayó tras de mí. Giré la cabeza y vi una hoja de cuaderno arrugada con una caligrafía apenas legible. Ella no está sola. El papel crujió en mis dedos mientras mi pulso se aceleraba. Bajé corriendo y, en la planta baja,
me di cuenta de que el piano, junto a la ventana, estaba abierto, una nota blanca colgada en el teclado. Lucero olfateó la tecla do y, con delicadeza, pulsó el primer acorde de una melodía melancólica. El sonido resonó en la estancia, frita de misterio. Mi respiración se volvió más rápida. Tomé la hoja y la nota, sintiendo un escalofrío recorrer mi espalda. Aquella noche, me envolví en una manta de lana y me senté al piano. Con la carta en una mano y mi varilla de luz en la otra, toqué la melodía que Lucero pareció intuir, 3 notas largas, un suspiro musical. A mi lado, el perro posó su cabeza en el banco, mirándome con afecto. Me incliné y, sin pensarlo, acerqué mi rostro al suyo, notando el calor de su hocico y el suave latido de su garganta. Fue un instante íntimo y tierno, sin atisbos de vergüenza, solo 2 seres compartiendo secreto y consuelo. Justo entonces, un golpecito de cristal, la ventana se estremeció y la cortina se alzó con una ráfaga. Miré hacia afuera y, detrás del cristal empañado, distinguí una figura vestida de negro, inmóvil. El corazón me latió con fuerza. Lucero gruñó apenas, y juntos supimos que no estábamos solos. Aquella tarde, el aire olía a tierra mojada y hojas caídas. Sentí un escalofrío cuando el crepúsculo tiñó el valle de un carmesí suave. Me puse un vestido de terciopelo verde oscuro, de tirantes anchos y falda midi holgada, que abracé a la cintura con un cinturón de cuero fino. Bajo él llevaba unas medias de red muy tupida en tono grafito, que se ceñían a mis piernas desde el muslo hasta el empeine, donde mis botines de ante cobraban vida con cada paso. Lucero me esperaba en el porche, su lomo oscuro brillando, y al verme se acercó para rozar mis dedos con su hocico cálido. Lo acerqué a mí y le deslicé la mano por el cuello, notando la textura sedosa de su pelaje y el tintineo de su collar de latón contra mi falda. Al acariciar su oreja, un cosquilleo reptó desde mi muñeca cubierta por una pulsera de cuentas de ónix, una pieza con la que jugué sintiendo su frío contraste con la calidez de mi piel. Sentí como mi corazón latía con fuerza, casi al ritmo de su respiración reposada. Decidí seguirlo al huerto, donde las manzanas teñían de rojo los árboles y la niebla comenzaba a deslizarse entre los troncos. Lucero avanzó sin dudar, y yo lo seguí con pasos suaves, el eco de mis tacones amortiguado por la hierba. Paramos ante un viejo pozo de piedra cubierto de musgo. Él alzó la pata y la posó en el brocal, como invitándome a mirar abajo. Me arrodillé junto a él, apoyando las palmas en la franja de piedra húmeda, y bajé la mirada al oscuro orificio. El silencio parecía absorber toda luz. Un susurro lejano hizo que mi espalda se estremeciera. Lucero gruñó apenas, un sonido grave que retumbó en mis oídos. Con cuidado, pasé la mano por la red de mis medias, sintiendo la malla en cada dedo. Era un gesto casi íntimo, un pequeño fetiche de texturas que me conectaba con mi propio cuerpo. El roce me recordó que no estaba sola, su cercanía y la brisa fresca se fundían en un instante suspendido. De pronto, una sombra cruzó la luna llena tras los olivos. Nos giramos a la vez, la figura de un hombre alto, envuelto en una capa oscura, emergía al borde del huerto. Sus manos quedaron en alto, sin amenazar, pero su presencia añadió tensión al aire. Lucero se interpuso entre nosotros, erguido, vigilante. Mi respiración se aceleró cuando el desconocido se acercó un paso, revelando unos ojos claros que me escrutaban. Aquel instante se alargó en un suspiro de tiempo detenido. Con voz suave pero firme, él habló. Natalia, sabía que vendrías. Mi vestido rozó sus botas de cuero barnizado y sentí un leve estremecimiento. El sonido del viento movió las ramas como un suspiro cómplice.
Lucero apoyó el hocico en mis rodillas y emitió un pequeño gemido, como pidiendo calma. Levanté la mano temblorosa y recorrí la tela de la capa del hombre, notando su tacto áspero, y entendí que esta noche las sombras tenían algo que revelar. La luna recortaba su silueta plateada entre las nubes cuando me adentré en el huerto tras el misterioso hombre de capa oscura. Llevaba un vestido de algodón color borgoña, ceñido bajo el pecho por un fino cinturón trenzado en cuero, con falda hasta media pierna que dejaba ver mis pantorrillas cubiertas por medias de puntilla negra. En los pies calzaba botines de ante con pequeñas hebillas, sus puntadas recientes indicaban que los había arreglado yo misma la tarde anterior. Pendientes sencillos de plata con forma de hoja de encina danzaban junto a mis mejillas, y mi cabello, recogido en un moño bajo, liberaba algunos rizos que enmarcaban el óvalo de mi rostro. Lucero se mantenía unos pasos detrás de mí, alerta. Su pelaje brillaba bajo la luz suave del farol que el desconocido sostenía. Cada vez que la brisa removía las hojas, el crujido de ramas secas intensificaba el latido de mi corazón. El hombre avanzó hacia un viejo cobertizo cubierto de hiedra. Sobre su puerta, un dintel tallado mostraba símbolos apenas legibles, la misma flor de azahar de mi amuleto. Al posar la mano sobre la aldaba de metal, noté un estremecimiento en los dedos, como si el propio aire me advirtiera. Entramos. El interior olía a madera seca y a libro antiguo. Filas de cajas de madera forradas con terciopelo contendían con grandes lienzos suspendidos del techo. El desconocido apoyó el farol sobre una pequeña mesa y me indicó que me acercara a un tonel que había en el centro. Al levantar la tapa, encontré sobres de papel rústico con mi nombre en tinta oscura. Lucero olfateó uno y, suavemente, empujó con el hocico el primero hacia mis pies. Lo recogí, Natalia, heredas más que una casa. Mi pulso se aceleró. Al abrir el sobre, hallé una carta escrita con la letra de mi padre, confesaba un secreto familiar, un pacto con la tierra que protegía la casona, y mencionaba a un guardián. ¿Sería aquel hombre? Sentí la tela de mi vestido rozar mi muslo, el contraste frío de la mediana de puntilla y el calor contenido en mi piel. Fue un pequeño fetiche de texturas que me ancló al momento. El hombre habló sin volver la vista. Tu padre me pidió cuidarte cuando fuese el momento. Yo soy el guardián. Su voz era grave y sincera. Lucero se sentó a mi lado, apoyando la cabeza en mi pie izquierdo. Noté el tacto dulce de su hocico contra la media, el latido de su respiración acompasado al mío. Aquello me dio valor para enfrentarme al extraño. ¿Por qué ahora? ¿Qué quiere de mí? El guardián desdobló un pergamino y lo tendió con cuidado. Al extenderlo, vi un mapa de la finca y una ruta marcada hasta una vieja aldea abandonada al otro lado del valle. Mi nombre aparecía escrito en el centro de un círculo de runas. Tu padre quiso que descubrieras la verdad con tus propios pasos. Mañana a medianoche, la luna plena te guiará. El farol parpadeó, una ráfaga de aire movió los lienzos, haciendo que uno cayera con un suspiro sordo. Asomé la mirada y reconocí un retrato de una mujer joven con mis rasgos, sobre un piano antiguo, mi madre, desaparecida décadas atrás. Sentí que un nudo se formaba en mi garganta. El guardián guardó silencio y, tras unos instantes, se quitó la capucha. Debajo, sus facciones eran suaves, casi familiares, ojos claros que recordaban a los míos, barba leve como la sombra de un suspiro. Lucero se levantó y acarició con el hocico su mano, como sellando un acuerdo. Confía en mí, susurró él. Todo lo que amas está en juego. Antes de que pudiera replicar, un golpe seco sacudió la puerta del cobertizo.
Lucero gruñó y el guardián encendió una vela. Es hora de marcharse, dijo. Mañana te esperaré junto al viejo pozo, bajo la luna llena. Salimos al jardín sin mediar palabra. El aire olía a tomillo y a tierra húmeda. El vestido ondeó tras de mí, y sentí el roce de las medias en mis muslos, como un recordatorio de mi propia valentía. Lucero trotó a mi lado, sus ojos ámbar reflejando la luz de la luna que empezaba a asomarse. Al llegar a la casa, el guardián se detuvo bajo un manzano. Me entregó un relicario de plata con un pequeño grabado, la misma flor que colgaba de mi cuello. Para que no te pierdas, murmuró. Al colocarme el colgante, sus miradas se cruzaron por un instante demasiado intenso. Luego se giró y se internó en la sombra del huerto. Lucero y yo lo observamos hasta que desapareció tras los olivos. Esa noche, al cerrar los portones, sentí que el aire había cambiado. El mapa, la carta de mi padre y el relicario descansaban en mi mesilla. Susurros de encinas y hojas parecían decir, la verdad aguarda. Lucero se tumbó junto a mis pies, y al estirar la mano para acariciar su lomo, noté un anillo de plata que no recordaba haber cerrado bien. Miré el relicario, su flor brillando en la penumbra. Mañana, bajo la luna llena, todo estaría en juego. La noche de luna llena cubrió el valle con un resplandor plateado. Con el relicario colgado al pecho y la carta de mi padre en la mano, salí al patio con Lucero a mi lado. Llevaba una capa de lana gris que me llegaba hasta los tobillos, abrochada con un broche de filigrana en forma de hoja de azahar. Debajo, mi vestido borgoña ondeaba suavemente, las medias de puntilla parloteaban contra mis botas de ante, cada paso un susurro mecánico. En mi muñeca, el onix me recordaba el pulso de la incertidumbre. Avanzamos por el sendero de piedra hasta el viejo pozo, el corazón del legado de la casa. Allí me esperaba el guardián, de pie junto al brocal. Alzó la mirada y en sus ojos claros vi un destello de reconocimiento, de antiguas promesas. Lucero se detuvo junto a mí y apoyó las patas delanteras sobre el borde del pozo, sus garras rozando la piedra fría. El guardián posó su linterna en el suelo y extendió la mano. Toma la carta, dijo. Lee las últimas líneas bajo la luz de la luna. Abrí el sobre con manos temblorosas y recité en voz baja. Solo quien comprenda el latido de la tierra podrá abrir el paso. Inserta el relicario en la ranura secreta. Miré a mi alrededor, el anillo de piedras talladas en el brocal del pozo me pareció diferente, como si ocultara una hendidura. Me agaché y pasé la yema de los dedos por la superficie hasta encontrar una línea apenas perceptible. Con cuidado, introduje el relicario de plata. Un leve chasquido resonó y la piedra central se hundió. El guardián encendió la linterna otra vez y apuntó al suelo. A un costado del brocal, una losa de piedra se corría unos centímetros, revelando una escalera de caracol descendente. El aire emergió húmedo, mezclado con el eco de raíces y tierra ancestral. Baja con Lucero, me señaló. Yo vigilaré la entrada. Con el corazón golpeando en mis oídos, descendí los escalones. Lucero me seguía alerta, su respiración acompasada resonando en la penumbra. Cada paso se iluminaba con el vivo haz de la linterna del guardián sobre mi espalda. Al llegar al final, me encontré en una cripta pequeña, las paredes cubiertas de grabados rúnicos y frescos de azahar marchito. En el centro, un pedestal de piedra sostenía un libro encuadernado en cuero, el legado de mi padre. Me acerqué con reverencia y abrí sus páginas, relatan la historia de nuestra familia, custodios de un antiguo pacto con la tierra y los espíritus de los árboles. El guardián descendió tras de mí,
Y su voz fue un murmullo. Tu madre lo sabía. Por eso desapareció, buscó evitar el despertar completo del poder. El aire palpitó y, de pronto, un viento circular azotó la cripta. Lucero ladró 2 veces y se plantó junto al pedestal. Vi en el fresco una imagen suya, el perro de ojos ámbar custodiando la cripta con un humanoide en sombras. Mi pecho se apretó. El guardián colocó mi mano sobre el libro. Lee el último juramento. Desplegué la página manchada y leí. Juro proteger este lugar y sus secretos, ser puente entre lo visible y lo oculto, sin temor ni renuncia. Al pronunciar renuncia, un temblor recorrió la losa en que estábamos. El pilar de piedra alzó un susurro, las runas comenzaron a brillar con un tenue fulgor anaranjado. Lucero gruñó bajo, sus ojos reflejaron el fuego emergente. Intenté apartar la mirada, pero un torbellino de hojas y pétalos marchitos se enroscó en el aire, formando un vórtice frente a nosotros. El guardián alzó la mano y murmuró un antiguo cántico. Sentí un pulso de energía recorrer mi brazo hasta el relicario, que vibró y emitió un brillo intenso. Las runas convergieron en un único símbolo de azahar, bloqueando el vórtice. Un silencio denso lo siguió. Cuando volví a ver al guardián, tras el haz de linterna, sus hombros se relajaron. Lucero gimió suave y apoyó el hocico en mi mano. De la cripta ascendía un aroma a tierra fresca y madera curada. Subimos los escalones y la piedra se deslizó para cerrar la entrada. El guardián me tendió el libro. Eres la heredera auténtica. Cumple tu juramento. Asentí, con el peso de la credencial clavado en mi corazón. Al salir al huerto, la luna ya se había ocultado tras nubes densas. Lucero y yo caminamos de regreso a la casa, cada sombra pareciendo un susurro de gratitud. Cerré el portón y me giré hacia el guardián, perdido entre los olivos. ¿Volverás?, pregunté. No obtuve respuesta. Solo el eco de mis palabras desvaneciéndose en la noche. Lucero apoyó la cabeza en mi rodilla y, al acariciarlo, supe que mi destino había cambiado para siempre. Ahora era guardiana de secretos antiguos, custodio de un legado que ni el tiempo podría borrar. Y cuando me giré para entrar, una figura pasó fugaz junto a la ventana, la silueta de una mujer joven, subiéndose al piano, como en un antiguo retrato. Cerré los ojos, temblando de emoción y miedo. El libro reposaba en mi mesa de noche, las primeras páginas abiertas en el juramento. Hasta el amanecer, los susurros del viento y el leve ronroneo de Lucero me aseguraron que la verdadera prueba apenas comenzaba.